Khumulwng Local Committee ni luajimung bai 10 August salmari sajorani damnwi soti thamchi tammani jorao Khumulwng Thwngkholao Bir Bikram Memorial Knockout Football Tournament chengwi rijakha. Pandano chati kwthar mwchwngwi chengwi rikha TTADC ni Chairman Jagadish Debbarma, narwai okra wngwi manjakha bolong tangbedekni montri Animesh Debbarma, narwai motom wngwi manjakha TTADC ni CEM Purno Chandra Jamatia, EM Suhel Debbarma, MLA Swapna Debbarma, MLA Biswajit Koloi tei MDC Ganesh Debbarma, abono karwi nangkuknai adongrokbo manjakha o salo. Tabukni rechebu Mohar. Phai manjak phainai narwai okra, narwai motom, narwai khachuk tei boromni narwai song twrwk twrwk Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangpilio khum rwui borom phunuk lai tongo. Chengsai rikha chwng. Oro manjak phaijak chini borom gwnang je chairman ba eba president football tournament ni mwchang Shankar Debbarma no ang kha kaham tei chibai yapharo. Tongo chwng bai chini borom gwnang executive member mwchang Robindra Debbarma. Tongo chwng bai chini borom gwnang MLA rok, MDC, ebong pogya. Tongo chwng bai chini TTADC ni borom gwnang CEM mwchang Purno Chandra Jamatia, bono bo ang kha kaham tei chibai yapharo. Kwcham MDC, EM rok, YTF ni President mwchang Suraj Debbarma, joto leaders rok, thwngna phainai rok, thwngmano naina phainai chini joto takhuk tei bukhuk songno kha kaham yapharwi ang aswk sanai, football thwngna nango. Football Tiprasarno thwngwi mwchango. Miya bo ang kaisa program o a kok ma saka, Tiprasani strength tamo? Tiprasani strength wngkha chini sharirik phan. Tiprasa jodi byayam khaikhai, bono kasui mannai khub kom wngnai, kintu byayam khainani gym kwrwi, luhani manwi kwrwi bagwi chwng onek borok byayam khai manya. Mister Universe, Mister World, khaklap kwlwi rinai borok rok kintu Tiprasani sorio teibo kaham kwlwi khamung hai. Football o bahaino kwbangma Maradona no soltrok trok borok Tripura o tongo hai. Jampuijala thangdi, Tagarjala thangdi, Tripura haste gwnangwi no chwng jokhon pakogo, Maradona no soltrok trok borok le Tiprasa ni bisingo no tongo. Chwkhwk thwng mano, khabrum mano, goal ri mano, carry tani mano, amtwi borok Tiprasa. Onek din imang nugo chwng, Tiprasa ni ekta football team wngthung, 11 jon ni ekta team wngthung, Tripura sorkar ni eba football association ni ghushito team bai Khumlwng TTADC porichalito proshasonni kaisa football team batailaiwi chwng Tripura ekadosno mecheni phunukkhai Tiprasarok gurutto mankha mwnai. Ang agib sao takbo sanai, even forest department ni JICA scheme ni bisingtwi Tripura gwnangwino tabuk ang football, cricket ni manwi khwnwi baknani chengkha. Uddesho tamo Maradona, Ronaldinho amtwi hai football player rok amtwi rokno rutugwi tikhlainani. JICA ni kaisa team wngnai, IGDC ni kaisa team wngnai, a team no Tripura ekados bai batailainani bwkhago thangnani. Yakung bai yakung jokhon talai lainai, onek kwrwng football ni bekereng baikha hwn khwnana nanganai. Aro chwng hariri mano. O makgure hinwi je kaisa awaj. Football thwngkani o makgure ekta chitkar chwng khwnana muchungo. Montri wnglai thani bo songkha kom, MLA wnglai thani bo songkha kom, chakri manthini bo songkha kom, khelani matole o makgure hinnan moto chini capacity tongo. Jotto jara cherai rok tabuk thwng mannai, thwngna muchungnai rok agugwi thwngdi, practice khaidi, TV o naidi, Maradona song tamkhe thwng thangkha, Pele song tamkhe thwng thangkha, slow motion o ri bahai khe borok carry tankha, bahai physical exercise khai, YouTube o naino tabuk kwbangma football bahai khe thwngna nang practice khlai mano. Amtwi hai khe Tiprasa ma koknai, mo kuno jati bideshini kok ya. Shoshito jara, bonchito jara, uthe darate hobe. Uthe darate gele kheladhula diye shuru korte hobe, martial art diye shuru korte hobe, cricket diye shuru korte hobe, gymnastic diye shuru korte hobe. Aphuru se Tiprasano bui sininai. Somdev khoroksa tennis thwngma bai se Tripura sinijagwi thangkha. Sourovi khoroksa Indian Idol wngma bai Tiprasa rok teibo agugwi sinijak kha. Neta wngwi mano, kintu neta bai Tripura sinijak ya. Neta achainai, bwchanai, fail wngnai, kwmai thanai. Neta rok wngkha chwkapni hor hai se hom hom, jora jora ulo khe nang nungya khe buini sadi bari bo thangwi aswk tongma nuknai hai. Kintu ekjon football player, bo jodi kaham khe player khai thangma khai sara jibon no respect manwi mano. Dipa Karmakar, tabuk khe Tiprajwkni dress kanwi se mosolani advertisement, tarpore mathiya rokni advertisement rima nugo. Sara jibon no Dipa Karmakar as a khelwar somman manwi thangnai. Thwiyasak somman mannani khela baino kintu abo sombhob. Sachin Tendulkar, Virat Kohli song sara jibon no bok somman mannai. Chwng neta rok chwng jora jora phaio, kwmai thangnai. Tei kwbang neta phainai, borok hom hom wngnai. So, politics bai chalwi jodi khela dula o kebo thik thik babe khlai mankha hwnkhe politician rok slai mano khelwar rokni kwbang dam wngo. Ang tei kwbang kok saliya, kaham khe ayojok rok puroskar borok rinai. Riphuru nischoi chwng chwngno bo nung munai hai chwng phainai aphuru bo je kwrwng borok puroskar manthung oro rajniti tang thung hai. Rajniti bai kintu football wngya. Football khela bai no mangnai ebong rajniti chara khela khlai je champion. Tini oro khoroknwi MLA achukjak, khoroksa Mandaini tei khoroksa Takarjolani, borokni duita team no tini mukhumukhi phung. Borok khoroknwi no ani bagwi dorkar, chini bagwi dorkar. Abaino ang kuno team no somorthon khaina thanglak, je kwrwng borok jini thung hai. Jotono kha kaham yapharwi mo Maharaja Bir Bikram Knockout Football Tournament success wngthung, aswk kok saino ang ani kok mwthak sini. Jai Hind.